karaha zegny satria izy ko mbola tsy nisolo lehilahy ka izy regniny afapo izy zay farignesany azy satria izy zegny tsy nanagna expérience amin'olo hafa fa ny hitany voalohany igny jusqu'en farany donc zegny tsy mahatsapa izy ny afantaranao raha ratsy ndraiky raha tsara ane à partir ny fahitanao raha ratsy afantaranao raha ty tsara. Yao la famille, yao les mandreny, rahala ranabavy zok sandro jiaby ato amin'ny Rex podcast miaraka amin'ny capitaine Lakambika koa marala. Yes, ça va. Bon, zany kaiky anao maheno fa Anthony Kayako anao zegny par rapport amin'ny raha mandalo amin'ny réseaux sociaux fo edy bako amizay magnaraka zegny raha ty tsy interview avo raha ty tsy resaka journalisme na hoe resaka raha agnatin'ny plateau TV tsy izy fa matoa za koa zegny kaiky invité raiky zay mandeha eto zegny za zay misy raha tsy karotrako zegny agnatin'ny soit amin'ny fiainagna soit amin'ny fiarahamonigny soit agnaty réseaux sociaux de raha amizay zegny exposé ko sous forme question eto de igny amizay zegny andesintsika roe zegny mizaha solution agnatin'le raha fa eto tsisy dirany interview zegny raha jiaby mandalo eto koa azonao bon ke karaha ataony amizay zany kaiky anao aujourd'hui zegny misy raha zay tiako koragniny aminao aujourd'hui zegny par rapport amin'ny contenu agnatin'ny réseaux sociaux avo par rapport fomba fijerindreo remandreno amin'ny raha io fomba fijerin'olo amin'ny fiarahamonigny amin'ny raha io avo amizegny raha mety koragnitsika magnaraka koa baka io zegny tsy mety tsisy idirany araiky zegny hoe ino zegny avy andro magnangy io zegny ro magnangy amintsika eto koa fa nazo vazaha zegny ro mivolagna fa le lagasy tsy manjary soit ro koa mivolagna koa hoe fa mahatonga zay miaraka amin'ny vazaha io tsy hoe ke ino fa hoe zay hempaka toetry ny lehilahy gasy volagnindreo azonao zay raha koragnitsika magnaraka raiky volagniko aminao zegny bon antombokotsika voalohany zegny par rapport amin'ny le contenu resaka lely ataonao io bro zegny quoi hoe bon ino zay bro raha io ma hoe nifagnaraka tamy étude supérieure nataonao tamy université sa hoe nisy boky zegny nivakinao nangalanao information io hoe nangalanao information io hoe nahaizanao raha jiaby sa ino marigny le tegna réaliténao tagnatin'le raha zegny. Merci mon frère. Miraba tsika jiaby magnaraka tsy tapaka ny fandaharagna. Ny amaliako zay question zay voalohany tsy mifanohitry am'le raha ianarako le raha narahako tamin'ny université le raha ataoko am'izao fotony tamin'ny université Tatoliary zegny nandaniagny fotoagna nagnano philosophie donc zegny en ce moment tsisy mifanohitry am'le raha satria anao zegny amin'ny resaka philosophie io misy philosophie de la culture miresaka sexe agnatiny de za mifananao mahakasika zay sexe zay nagnazava ary amin'ny philosophie tout est prononçable le raha tianao teneny izy koa fa tingy égale tingy zay milely égale milely zay azonao teneniny tsara zay philosophiquement raha volagniko philosophiquement parlant azonao teneniny zegny izy koa fa zay zegny fomba ilazana matoa raha napetraka agnarany mety zay mety tongoniny magnino moa vazaha miresaka zo mety pénis vagin mety rehefa tao amin'ny teny gasy amizay zegny izy io tsy mety amitsika zay amizay zegny mahatonga za amizay mba resy lahatra amizay zegny ty mba hahatonga atsika zegny fier de l'être fier de ce qu'on est fier de ce qu'on a izany hoe mba fier zegny le raha anagnantsika le tsy mahafier atsika zay zegny mahatonga za bon ataoko izy ty mba hahatonga atsika zegny mba ho fier amin'ny fitenitsika magnino ma izy atao vazaha on va faire l'amour mety amitsika fa alohatsika andeha ilely tsy mety amitsika de tapartir an'igny amizay za raha koa fa nataoko amizay zegny ny hatsareko amizay fianaragna azy de za amizay zegny niditry fianaragna amin'ny resaka sexologie de magnano étude miaraka amin'ny miaraka amin'ny professeur mihitsy mampianatra anazy zegny raha ohatra à partir d'an'izany hazo licence efa Tatoliary misy professeur zegny mampianatra magnano cours spécial resaka io sexologie resaka sexe agnatiny ao ny hoe agnomezagna fahafampo ho an'ny madame agnomezagna fahafampo ho an'ny lehilahy satria ilaigna zay zavatra zay ilaigna le raha io zay tsy bon izy koa marigny ilaigna edy bon za tany anao amizay
comment se fait-il bas de olo jiaby zegny choqué zegny amy raha ataonao hoe ro mivolagna aminao hoe fa la olo ty zay karaha olo tsy voanitra ray aman-dreny karaha olo tsisy anabavy karaha olo azonao ro zegny mivola za zegny misy fotoagna boka za magnaraka raha anao agnatin'ny Facebook ao zay ro mandeha magnasasa anao ndraiky raha karaha regny hoe regny karaha olo falaniagnitra karaha olo tsy nianitra ya karaha olo tsisy asa raha karaha igny raha andeha atao nambarandro ya nefa amizay zegny karaha raha volagninao zegny hoe ro magnasary choqué am'le raha nefa ro tia voalohany par rapport amin'ny ray aman-dreniko la famille entourage anabavy sy ny tara anabaviny ro fa mahafantatra au courant zegny am'le raha jiaby ataoko ary nampahafantariko mihitsy bon zao raha ataoko fa arakaraka le nanabaviko na ray aman-dreniko agnaraka fa zao le raha ataoko agny fa nampahafantariko zay satria fantako zegny le raha zegny ilaigny ambarako anao mandeha amin'ny 70% zaza 13 ans efa magnano io fresagna io efa milely amitsika eto milely fa ny resaka mahakasiky sexe misy tsisy za amizay kofa tafiditra amty monde ty amizay maro amizay zegny ny olo mila ny explication mila fagnazavagna zegny karakory ezahoagna zazalahy ny position karakory zegny metimety azo zazavavy nino zegny ny tokony atao matotro zegny anao zegny le raha volaniko zegny hoe par rapport hoe resaka position fililiagna io zay possible hoe baka amin'io zegny io miboaka tsaiky magnangy na amitsaiky lehilahy zegny tsy avy am'le position zegny avy an-tsaiky magnangy fa na hoe tsaiky lehilahy tsy avy amin'ny position lely atao ty agny fa io zegny misy étude zegny atao afagna hoe atao analyse tsara satria misy ny sperme misy ny spermatozoïde hanjary zazalahy misy spermatozoïde hanjary zazavavy manomboka avagny zegny efa contrôlegna tsara zegny hoe karakory zegny kindregnanao ty mba azahoanao zazavavy ohatra magnaraka cycle menstruel zay amizay zegny alaiky ohatra fofo zegny makasiky hoe ataokory zegny fomba azahoagna zazavavy io zegny durée de vie tsika olombelogno depuis tsika spermatozoïde efa tsy mitovy izany hoe ny spermatozoïde hanjary zazavavy maharitry ela mivelogno par rapport amin'ny spermatozoïde hanjary zazalahy izany hoe ny spermatozoïde hanjary zazavavy maharitry 48 heures 72 heures plutôt 72 heures le hanjary zazavavy mbola mivelogno ny spermatozoïde hanjary zazalahy 48 heures donc 2 jours le hanjary zazalahy 3 jours hanjary zazavavy donc anao koa milely 3 jours avant date d'ovulation fort probable anao hazo zazavavy satria nagnino 48 heures anao efa maty efa décès hanjary zazalahy le hanjary zazavavy baka sisa tafiditra amty ovulation anao zegny 3 jours avant ovulation milely tsy magnano eky fort probable anao hazo zazavavy zay zegny raha ohatra magnaraka zegny anao tsy hazo zazalahy zany fa io ndraiky misy olo zegny milely isanandro izy tsy miteraka regny ndraiky efa zavatra naturel zegny zay zegny izy koa fa tsy hiteraka zegny tsy miteraka fa raha ohatra zegny anao zegny managna tsara zegny io ny hanjary zazalahy na hoe hanjary zazavavy zegny sperme anao zegny milely am 3 jours avant l'ovulation fort probable be chance azahoanao zazavavy karaha zay zegny mahatonga za zegny magnazava raha io agnatin'ny raha ary be zegny olo mila zo karakaraha zegny fa ray aman-dreny koa fa fantatra rory raha atao de mamela bon indraiky za d'accord ndraiky fa le tsy madaccord za zegny par rapport am'le hoe resaresaka nono tingy ro nono ty ndraiky nono voto reto zegny koa raha io mety amy gasy raha io ny fagnazavako eto tsara mipréciser gasy agnano le raha anao zay tsy mipréciser hoe fa ambarako ndraiky anao magnano zao amy teny gasy edy anao magnano zao amy teny gasy fombarako anao zegny misy adressé amindreo zay baka le raha le feeling azondreo tsy gasy fa afaka minono fory zegny tsy gasy fa gasy mety magnano raha zegny izy koa fa tsika olombelogno zegny izy koa fa zay zegny mieritreretinao ataova fa ny problème manko zao atsika manko de langue azonao mety tsara amitsika zay azonao nefa i raha io nefa zegny raha ohatra valagna aretigna atao rantsika ny arety mifindra aleo anao azo magnano coup de langue par rapport anao tsy minono fory ny arety mifindra zegny ny coup de langue moramora ifindrana aretigny par rapport anao fa anao zegny koa fagnano zo sasao madio tsara diovy tsara ve anao mihinagna azy karaha zegny za tsy magnilika hoe aloha mihina fa izy koa fa mety aminao zegny le raha ataova satria ininoagna raha io ane tsisy olo mangetaheta mazo lalagna regny za zegny zala tinono fory tsisy fa ampitombo le resaka désir ny ampitombo zegny satisfaction ho an'ny couple na lehilahy io na viavy anao zegny koa fa ampiditry le maximum de satisfaction zegny amy firaisagna ampidirinao zegny ny pitsopitsony madinidiniky tsy voatery nono fory zegny fa azonao atao fa maro ampidiro agny
de lasa am'izay zegny tafiditry ny message hoe ny izy zegny nazo fafampo ny zava-misy ane atsika lehilahy baka rehefa miaraka amina viavy atsika fapofo izy koa fa mandeha zegny spermatsika atsika fapo fa problème ny viavy io zegny tsy ho afapo mihitsy surtout zegny ninao zegny patopolo 3 minutes fa ninao lasa viavy tsy ho afapo ary zay mahatonga durée idéale ny sexe io natao 7 minutes igny zegny à partir en 7 minutes ny vehivavy zegny mba hoe plus ou moins hizoira ny mizoira plus ou moins zegny handeha orgasme fa raha ohatra 2 minutes ninao tsatsatsat lasa anao fapo fa izy tsy afapo raha nazy mbola karaha io fô ninao fa vita tsy afapo izy ambarikoanao zegny karaha zegny ouais oh bon igny edy mazava igny tegna tellement bro mazava quoi fa amty koa zay misy koragna raiky koa ty zegny apart hoe nisy koragna naviririmiko tamin'ny sisiny tagny hoe novolagna hoe fa rô ray aman-dreny taloha io volagnin-drô tsara nisy orgasme tsara na existence n'orgasme zay tamin'ny fiarahamonigny gasy volagnin-drô taloha ya fa taty afara fo zegny magnangy gasy vonay existence ny hoe orgasme hoe resaka mijoira sy ny tariny zay volagnin-drô hoe fotony taloha zegny rô koa fandegnano raha io zegny direct hoe agnatin'rô zay fa iteraka fa rô zay tsara nagnano raha zay tsara considérendrô comme plaisir zay le raha io zegny ke raha zay karaha koa fahitavanao raha zay marigny fa tsy marigny araka faiza fahitavanao izy ny orgasme nisy fô agnatin'ny aignitsika na tamin'andro taloha nisy fa fa i karaha ty raha tiako volagno fa nisy ikeko e olombelogno koa fa nisy orgasme fa nisy fa le raha volagno fo zegny hoe rô zay tsy tsara hoe nahazo honogno hoe fa za zay tiako semaine vadiko jusqu'à orgasme nakamanonga fa magnangy taloha zay koa zay fa nagnano raha io juste hoe fa isatisfaire lehilahy fo zegny asazonao raha tiako aviano ya hoe fa bon nono vadiko mila raha ty za ndeha gnano raha ty fa tsara lehilahy koa zay tsara nandiniky hoe fa za ndeha gnano raha ty isatisfaire madame zegny baka antopisia ny étude anao zegny taloha zegny mbola tsisy fianaragna mahakasiky raha maro mbola tsy maro zegny ny tratrany satria io baka resaka niveau intellectuel io limité amle zavatra ianaragna ohatrany hoe anao zegny mijanogno T5 ohatra eo zegny niveaunao mijanogno mafaka baka manonga managna licence manonga jusqu'à farany fianaragna tratranao donc zegny à partir ny amizay afantaranao hoe ty tokony hatao satria fantatra fa ny vehivavy taloha tamin'andro taloha zegny noho orgasme tsy mandeha izy tsy afapo bon atao kory amizay zegny hahatonga viavy mba ho satisfaite rehefa milely azonao zay amizay zegny afa partir ny étude afantaragna zay hoe izy koa fa mandeha zegny ny orgasme ny vehivavy ane afapo hoe ary hoe mba maharegny afizany magnano raha io hoe ambariko anao misy viavy amin'andro iagnantsika zao ny contact zaho izy capitaine zany efa 35 ans za fa niteraka roe nefa mbola tsara naharegny afizany zegny amin'ny firesagna ranofo zay amizay problème azonao satria izy zegny tsiara zegny hoe ke zegny fizagny raha igny ke milamy zegny magnano raha ka rô zay tsara na karaha raha volagninao zay rôlo taloha zay tsara na comprendre hoe fa raha ty hoe koa misy voantany voakitiky aminay amy raha ty zay koa mahaika zay koa zegny misy sentira karaha tondro lehilahy misy sentira raha io azo raha ty volagny igny karaha raha volagninao zay fa 35 ans niaigna amboniny tany e tsara na hoe nay afapo zay za tamin'ny fiaignananakany ndraiky raha io karaha raha volagninao zay zody fa taty afara amizay zegny hoe hitako amizay zay comme commence donc hoe tsy haiko hoe tamin'ny donc l'an 2000 nandeha taty donc hoe commence nisy amizay hoe fa magnangy koa mety satisfaire hoe amy gasy zegny hoe nivolagna hoe fa azo koa moa magnangy mety afapo koa amy raha ty fa tsy le laza raiky fo raha karaha zegny koa zay boka miantony fampianaragna karaha zegny io zegny ilaigna raha io satria à partir ny amizay mahatonga viavy amizay zegny hoe ary mahatsapa hoe tegna milamigny raha ty fi raha ty karaha zegny zay boka ilaigna amizio anao zegny agnatin'ny tokantragno tsy mba misy hoe misy moment zegny viavy mba hoe mahatsapa finaritra amin'ny le raha atao mba hoe mahatsapa hoe fizagny le raha atao tsy izy zegny fa izy koa tianao zegny haharitra tsara ny tokantragno ary zay mihitsy agnisan'le raha zegny mba fitazonagna io tokantragno na tsy fehivio ary izy fa le raha atao agnatiny ao koa masiro io zegny be zegny chance ny probabilité zegny hampatagna vadiagna karakaraha zegny azay zegny mahatonga viavy zegny ataoko ohatra avy niaraka tamin'olo taloha izy ex anazy ohatra tegna nasoma izy zegny tegna nampizoira izy isaka magnano anao fara amizay zegny anao ninao zegny ataoko hoe à la fois pictone ninao eo amizay zegny anao mbola tsy mahavita misoma azy au maximum logique be zegny izy tsy hoe tafiditra aminao ary zay mahatonga izy tafiteny aminao hoe zany miaraka mivadiko karaha
tsy mety tafiditry satria le ex-nazy nahavita be anao tsy mahavita raha vita ex-nazy hitanao am'zay ko amin'ny kabaro karaha ndraiky za mandiniky zegny amin'ny raha volagninao igny azonao exemple zegny olona lelo vady zegny tsy anao dévierge izy azonao no ya fa izy efa naeraha io zegny talohany izy fanody anao izy fanody anao izy fanaheraha izy nefa endurance nao ndraiky endurance nao talohany tsy mitovy azonao no zay nefa am'zegny io am'zay baka magnangy tsy maintsy il se plaindre fo efa olo ty tsy mahavita raha vitan'olo ny arako taloha mba aminaka am'zay or anao koa zegny nanambady magnangy mbola vierge zegny exemple za sura tsara fa izy tsy ma-remarque hoe fa anao pecto natanao paty apollo tsy asa ya karaha zegny zegny ndraiky fahitavako raha io day fa to za mahita izy koa zay olo mbo vierge olo vadinao izy tsy maha-comprendre raha feko hoe fa olo arako ty pecto zegny na hoe olo arako ty paty apollo zegny izy tsy maha-comprendre raha zegny fa hitany normal fo rythme-nao io fa raha tiako volagnina agnatin'izay zegny tsa hoe le magnangy misolosolo lehilahy zay problème mahatonga raha io zegny ya misy dirany zegny satria misy dirany expérience agnatiny ao ny viavy manko mbola tsy nahay lehilahy izy na ny fivaviny ary mbola intact mbola tsy be tsy malalaka tsisy afantarana hoe pecto ty fa à partir an'izy miaraka amin'olo araiky ty somary maventiventy miaraka am'ty somary kelikely maventiventy eo am'izay zegny izy voadressiny le maventy igny zay am'izay zegny izy mipody ndraiky tsapany am'izay fô tsy mahazo fafampo izy pecto ty raha ohatra pecto zegny arahany dévierge azy izy zatra oui afa hitany hoe karaha igny normal zay mihitsy ny volanko problème hoe aminakazy magnangy tsy tokony hoe izy koa zegny amin'ny resaka hoe kabaron'ny désir sexuel io izy tsy tokony misolosolo aminakazy igny edy tsy tokony misolosolo partenaire zay koa sa karakory bon atsika ndraiky tsy afaka hanery zegny satria tsy hanery ndraiky tsy hanery fa normalement zegny izy koa fa misy olo araiky iarahany tokony igny fo non tsy tiako amin'raha am'zay baka zegny bro karaha ty ro am'zay zay lasa mandeha magnamiatsigny lehilahy zegny hoe ambanimbany endurance par rapport le fanojiro taloha azonao hoe magnamia volagna am'zay fa igny hoe olo faible karaha mandeha ataoko nino azonao no nefa le raha zegny ambarako hoe fa le ro mihitsy zegny ty hoe vu que hoe ino fivolagnana izy hoe engro mihitsy zegny le engro mihitsy zegny tsy tokony hoe andisolosolo olo azonao no zegny anao am'zay zegny à force niro misolosolo olo iarandro am'zay avô atao isay tokatragno fa milamigny tsara igny tampotampoko antony tsy mampilamigny raha hoe tsy satisfait baka amin'ny raha ty ato azonao ya antony tsy mampilamigny raha io izy akony 2 minutes 3 minutes fo zay izy fa mandry de za mbola mitady avô am'zay baka amin'ny am'zay mipousse le magnagny am'zay mandeha mitrompe olo ambadika agny mitrompe vadiny amin'olo ambadika agny am'zay igny am'zay raha volaniko hoe fa tsao koa le magnangy mihitsy zegny mba isiany hoe satisfaction agnatin'le raha zay tsy tokotokony misy olo le la partenaire zegny izy mba hoe fotony le tainy raha io tsy mitovy zay tainy le raha lanjainy lehilahy io koa azonao igny zegny aminakahy fa hitavako izy ya bonne solution izy koa nandrazagny tokony tsisy olo fa tsy afaka ndraiky atsika hanery hoe tsisy olo asazonao le raha zegny tsy maintsy tsisy olo fô tsy maintsy tsisy olo zegny viavy reo satria ndraikindraiky zegny tsy mety ny aminazy fa gogny miaraka taminazy voalohany zegny miala izy ohatra soa izy marigny zegny ya karaha zegny fa izy zegny raha ohatra zegny misy possibilité tsy misy olo lehilahy mihitsy tegna tsara zay ndraiky hitako amina fotony misy karaha za marigny koragna amin'ny fiarahamoniny karaha ty hoe azonao hoe misy magnangy izy hoe olo dévierge zafo vadiko isaka joty nefa ivadiagnandreo 40 ans zegny i joty zay possible zegny araka za karaha tsy mino hoe misy vola fa za tsara niaraka tamin'olo afa koa tsy vadiko folo ny arako azonao raha karakaraha igny hoe fa asazodara tiako aviagna hitanao misy magnangy zegny izy zegny nanambady izy nanambady le olo vadiny mihitsy vadiny an-tragno mihitsy zegny dévierge izy fa tsy hoe ke le lehilahy zegny nangala izy agnatin'ny tokatragno anka de agny ro navonagnany voalohany tsy zegny fa ny copain copine ny démarrage-ndreo zegny jusqu'à ce que izy niova vady azonao no zegny le olo am'zay zegny karaha ataony zay am'zay volagny magnangy io za zay tsara nahazo hoe za zay tsara na ino ma fivolagnana izy hoe za zay tsara nahay hoe karakory atao misaraka amin'olo zay za hoe tsara nahay zay karakory zegny sasansoa niaraka amin'olo hafa fa nivadiko ty fo zay masatisfait za azonao no zegny karaha zegny satria izy ko mbola tsy nisolo lehilahy baka izy regniny afa-po izy zay farignesany azy satria izy zegny tsy nanagna expérience amin'olo hafa fa ny hitany voalohany igny
igny jusqu'à amin'ny farany donc zegny tsy mahatsapa izy ny afantaranao raha ratsy ndraiky raha tsara ne à partir ny fahitanao raha ratsy afantaranao raha ty tsara kan'izay basy à partir an'izy misaraka eo zay problème io havy ia à partir an'izy amin'izay miaraka amin'olo hafa eo amin'izay sy tafagnano comparaison am'izay ale le tato na hoe ale le vaovao par rapport amin'ny ex aleo ex par rapport am'le vaovao karaha zegny bon akoatran'zegny am'zegny misy koragna tsisy idirany koa zegny par rapport am'le traduction ny fagnanaovanao traduction ro olo aby agnaty Facebook ao koa zegny misy anao fa nitako nagnano araiky farantoma mantsôlôlo nataonao talohan'izy koa zany ahita araiky clip nataonao ro tanalakely tarigny zao avy aboko jojoby koa hitako koa nataonao tsy zay sa tsy jojoby raiky nataonao talohany ya hitako zay bon izy zegny est-ce que oui anao fotoagna zegny raha igny ataonao fa sanao mangala autorisation baka amindreo boko est-ce que reo magnamianao retour fa mety amindreo le raha voalohany za tsy mangataka autorisation fa ny façon anaovako azy comédie zay zegny anaovako azy fa jusqu'à niany mbola tsisy miresaka hoe aza magnano aminazy mbola tsisy ary misy le olo mbola tsisy niteny zegny ary misy le tomponkira mihitsy zegny hoe mifélicité ary misy olo maro mahita za magnano izy ty ataovina fa tsy hoarako jiaby fa misy le tomponkira mihitsy merci zandre merci fa tsara nanaovanao azy karaha zao patati patata satria le fait que za magnano le raha zegny lasa mitomboko lazany le raha fotony za tsy andeha soirée amin'ny le raha andeha ataoko fa juste comédie zegny objectif-nao fa anao zay tsy andeha mpiasa hirandreo olo aby zegny andeha anaovanao soirée za tsy andeha soirée mizo tsy agnano soirée hoe comédie zegny le raha zegny hoe bon entigna mpihehy de karakory zegny le raha zegny raha atao na izy fanaovako le raha tsara raha français correct ohatra mot à mot hoe avadika mot par mot zegny le raha mot par mot zegny anaovanao izy fa le izy tsy dirany hoe fa hoe bon za tegna hoe respecte règle grammaticale agnatin'ny rahanao tsisy na izy zegny voalohany rehefa fagnanovagna zo boka somary sarotsarotro fa sarotro ndraiky za mizaha zegny sarotro satria voalohany zegny atao zegny français correct aloha de eo amizay izy robatigny amizay rehefa misy hoe bion ro mazava bon atao bion clair zay le ro bion clair ohatran'izay igny zegny anaovagna izy zegny mba mipetraka sara oui atao karaha hoe bion clair zegny ro mazava bon ki akoatran'izay bro ty misy sujet hafa amizegny edy sujet tsy dira sujet tsika taloha igny hoe par rapport amin'ny za zegny nagnano podcast niaraka tamin'ny 7 créa zegny izy nagnazavazava raha resaka amin'ny vadimbazaha zegny ke ale ampidiro koa zegny ataoko inverse ny sujet nany igny zegny sujet ampidiro koa eto hoe izy mivolagna tao hoe tsy izy araiky fa maro zegny mivolagna taloha fa mahatonga magnangy gasy mandeha manambady vazaha hoe mahatonga magnangy gasy manambady vazaha tsy ino fa baka miadalagna ny lehilahy gasy avao koa misy mivolagna hoe fa mahatonga zay aty manambady vazaha baka amin'ny tsy fanjarianareo lehilahy gasy zay volagnin-droboko lehilahy gasy tsy manjary ino moa zo tsy magnajavady sa tsy magnamia vola tsy haiko e sa hoe amin'ny lafiny ara-bola zay tsy mampanjary ro fa hoe amin'ny lafiny tsy fagnajagna olo tsy haiko e tsy fagnajagna le vady fa ro fogna volagna hoe fa antony mahatonga rô zay manambady vazazy avy baka amin'ny adalagnan'ny lehilahy impaka adalagnan'ny lehilahy gasy ndraiky baka amin'ny tsy fanjarian'ny lehilahy gasy karakoa fahitavanao raha ny fahatako izy aloha ny fahatako izy zegny moi personnellement le raha zegny mbola hoe rehefa vazaha baka atsika zegny amitsika gasy zegny rehefa vazaha zegny tsara na matoe io na matoe azay zegny mahatonga misy olo zegny manambady gêne tovitovy izy magnajavady fa rehefa mahita vazaha zegny tonga de ialagna satria atsika zegny gasy rehefa vazaha zegny atao tsara zay mahatonga amboa vazaha ampandregny an-tragno amboa gasy atao ivelany manga gasy atao ratsiratsy de manga vazaha atao tsara kila raha zegny kofa vazaha atao tsara donc zegny tsy midika atsika ratsy fa andevoziny saintsika zegny atsika hoe kofa vazaha zegny égal tsara de plus zegny atsika mahantra ndraikindraiky zegny lehilahy gasy zegny par rapport amin'ny lehilahy vazaha zegny bebe vola hoe héros zegny amin'ny lehilahy vazaha de lasa ambanigny amizay karaha-tsigny amizay lehilahy gasy misy mahay misoma lehilahy gasy misy mahavita zegny plaisir sexuel ataoko ohatra zay fa ndraikindraiky zegny le zavatra besoin ara-bola zegny ndraikindraiky zegny tsy vitany gasy de lasa manity amizay izy mahazo héros ambadika izy amizay minanao aujourd'hui miaraka amintsaiko magnano hoe amin'ny olo arahanao zegny izy anao mizaha izy physiquement izy tsara fa nanao magnaja izy karaha raha volagninao aujourd'hui izy anao magnaja tegna anao magnino fa vazaha koa fa navio nefa tsy hitany mety raha ataonao jiaby ka zay boka atsika fa jamba mihitsy le saigny intellectuellement zegny le raha fa simba rehefa vazaha zegny zao na vazaha fa antitry
matoela Yeah. lasa miala ho azy vazaha igny ane na vazaha tsisy vola mbô misy diso fanantenagna fa sasany hitan'olo normal amizay baka eo fa ay normal baka izy koa fa nahita vazaha Yeah. azonao no zay Karaha karaha hoe miavaka raha normal hoe fa izy koa nahita vazaha ia karaha zay ko vazaha kidy vazaha zegny efa hoe olonafika zegny izy koa fa nahazo vazaha zegny izy afaka jaly afaka zato zay zegny fieritreretantsika izy zay fa fiheverantsika izy azay mihitsy le mentalité tokony hovagna hoe ko vazaha zegny égal ambony vazaha zegny égal zao atsika mba tsara zay mihitsy naviako miteny hoe mbola mipody ndraiky amin'ny resaka sexe taloha atsika zegny tsy manana le fierté-ntsika zegny mahagasy atsika izy koa vazaha zegny on va faire l'amour mety izy koa fa gasy aloha ndeha lely tsy mety donc zegny zay zegny mentalité tokony hovagna hoe tokony mba fiera de l'être anao zao koa mivola hoe andeha ngery zay hoe miavaka raha hoe olo tsy magnaja tegna fa fieveran'olo anao anao zao koa mivola za andeha many zegny miavaka raha hoe olo hoe olo tsy haiko asa olo ambany fieveran-drô izy fa mila hoe alohan'ny kaka tsy haiko hoe alohan'ny day pipi hoe volagna la douche anao koa volagna moraba zay tsy tian'olo azonao raha karaha zegny miavaka izy boka raha volanao tokony mentalité mihitsy zegny tokony ovaigna zay le motsika ne tsy ratsy fa karatsigny karatsigny zay plus misy ataoko hoe misy olo zao miteraka zaza gasy fa tsy mahay miteny gasy mihitsy de fiera izy amizay tiagna hoe ia tsy tokony zay zaho koa misy vazaha miezaka izy miteny gasy ratsiratsy tsara vazaha mignon sy ny tariny fa tsika gasy amizay zegny magnano teny français misy tsy manjary hely critique gauche droite mba olo nianatra volaninao karaha ty nagnano karaha io français raha tokony misy s tsy asanao s fo raha tokony tsisy ent zegny azonao tokony misy ent tsy asevagna ent na hoe resaka question raha karaha igny volagnan'olo anao fa anao olo ambany ia bref zegny le raha zegny koa fa vazaha zegny ambony ary zay amizay mahatonga izy koa fa viavy gasy zegny mahazo vazaha zegny lasa magnambany satria agnibaniny fa hoe manambady vazaha izy manambady olo ambony ia zay karaha zay avô anao amizay koa même karaha igny tagnany mampalahelo zamy raha io anao zao ty karaha ataontsika zao ty zay donc mba mitovitovy fo anao zao koa misy déjà tsika tsy maintsy olo mitovitovy togna amitsika fo iarahantsika mbola tsy haiko magnangy koa zao ty nahazo vazaha anao amizay zay manotry tsy haiko magnangy aza mandeha amizay izy ka ray mandreniny jiaby contre anao lafa mina jiaby contre anao fa anao tsy manjary andeha ndroboka avenirany zanakanena hita riziky volagnin'reo karaha ty ke za mahino za ma tsy riziky dika zay ma za malédiction azonao zegny zava-misy zo zegny efa zay zegny tegna mahatonga zo le mentalité tsika mihitsy efa voa mafy ke koatran'zegny atsika jiaby zegny fa tsy nazaho ary mba tratran'zegny atsika jiaby zegny agnatiny zegny atsika jiaby koa fa olo fa sahiragna zegny anao tsy maintsy tatrandraha zay fa anao koa olo navy sahiragna akoatran'zay zay bro ino zegny afitranao na raha tokony ambaranao zegny le amin'olo pe critiquer contenunao zegny par rapport am'ky lelele ataonao magnadiso anao am raha io zegny za tsy volagna hoe za d'accord ndraiky zegny tsy agny raha tiako volagniny fa le magnadiso anao zegny am raha io hoe mivolagnanao karaha olo tsy nianatra karaha hoe olo tsisy ray aman-dreny igny voalohany avô amizay faharoe zegny ino zegny koa zegny raha tokony ambaranao zegny amindro tsy haiko magnangy zay mahita hoe fa kao zay fa nanambady vazaha na nrody vazaha zegny est égal signy de réussite na hoe réussite ma fivolagnan'lozy tsy haiko tsy hoe ke za eto zegny za contre contenu isa créana ataoko igny tsy agny za d'accord tsara taminany fotony situation tsy mitovy zegny nazahoan'ny nany azonao ya voalohany afatra anakahy zegny amin'ny le olo mikritike io zegny efa fombany être star c'est pas facile anao zegny na ino na jesosy ary mbola voaheloko ny fantsegna aminazy fijaliagna na raha manjary na raha tsy manjary zegny ataonao tsy maintsy ho isy critique fa ny hafitra fogna zay olo fan depuis mbola ho isy zegny vidéo mahakasiky sexe satria resaka éducation sexuelle izy ampianariko ty donc zegny anao koa fa tsy tia ino zegny mahatonga anao magnaraka c'est pas la peine zegny ndeha agnaranao pazy anao tsy tia lely bon anao zegny tsy tokony hagnaraka fa io zegny raha misy satria le raha iaignana amintsika andavanandro zay zegny zay zavaiko izy volagniko taminao ty igny atsika jiaby milely aby fa izy koa fa volagny zegny mahakasiky raha io atsika magnano misy tsy mahazaka nefa magnaraka fo mbadika super fan koa n'olo hitanao miresadresaky hoe magnaraka izy efa mahay amizay zegny izy mipody manity karaha zegny de question avô amizay raiky magnaraka amizay zegny hoe karaha ty raha volagninao teo hoe le olo zegny izy koa zay fa raha gasy izy koa zay fa mikasiky gasy zegny est égal zegny hitan'olo ratsy fa izy koa zay vazaha zegny hitan'olo tsara na amiresaka orthographe io na resaka façon de parler zegny io na amiresaka hoe fazahoagna vazaha karaha raha mikoragnintsika teo zay exemple zegny anao zao koa zegny
niaraka amin'olo iarahanao zegny eo am'zay igny fa azonao hita vazaha anao contre raha io de izy ka lafa miny ndraiky olobe jiaby zay mivolagna anao fa anao tsy nanjary zany kanay nahita riziky mila robatinao veniranao ndraiky vazaha hitanio nefa anao vadiny an-tragno ino zay conseilnao ndraiky ro tsy haiko magnano raha karaha regny ndraiky ry mandreny zegny mandeha miblame le raha le vinantondreo zegny izy koa zay zany kanao fa nahita vazaha za ndraiky amin'izay za tsy manakagna le olo zegny izy koa fa nahita vazaha zegny manaova fôtony za zegny amin'ny principako manokagna za tsy de miexige olo hoe tsy manery le olo zegny amin'ny choix-ny zay voalohany izy koa fa raha mety aminao ataova fa ny tsy tokony ataonao fa hoe mahazo place arianao ankaratsianao ny ato tanina avianao ato za zegny sura atsika gasy zegny atsika gasy manambady vazaha io atsika zegny tsy hitovy zegny fagnajany vazaha izy manambady vazaha ndraiky manambady gasy io zegny fagnambaniagny tsy maintsy misy fa agnatiny ao tsy maintsy misy fa tsy tokony igny zegny anao nahazo place ry andeha hagnambanianao gasy ya za zegny raha ohatra zegny anao nambady vazaha zegny ataova satria atsika sahiragna atsika zay tegna marigny de zay zegny mahatonga jiaby zegny tady lalagna andeha tady vazaha be ya anao zegny kofa mahita couloir agny mipetraha manintsinintsy mipetraha milamigny fa azan-karatsigny fô zahay aty fa zahay mbola ho avy fô place io azonao mbola hisy vola zay près so de anao manity niany zegny vazahanao ry veta anao zegny impôdy aty zay zegny tsy mety fa anao kofa nazo place zegny miaigny mahaiza miaigny de hoany tsara le volany vazaha io de so de anao mbola hagnano retour koa après zegny ya karaha zegny bon isorako anao bro tegna isorako anao fa raha jiaby bro tatra raha jiaby resaka korangatsika nataontsika jiaby bro fa avona aminareo mpizaha ao zegny ampodiko eto ndraiky zay tsy magnano interview because zay tsy dirany journalisme raha ataonay eto fa izy raha ataonay hitanareo io fa izy io fa tsy dirany journalisme tsy dirany resaka interview zay avonareo koa choqué zay mizaha vidéo nay aty zay tsy responsable zay fa anareo mizaha fo zegny magnapetraka jugement anareo tompy ndraiky critique ataonareo fa zay raha ataonay eto zegny ataonay fo zegny izy koa Entangati at solda, specially naughty anaconda. Anaconda, anaconda. Entangati at solda.